tere, i te matangi, i roto i tetai 60 maire mei te mata mai o te ʻuruia. E tupu ana te au kino matakuʻia i te tuātau manako-kore-ʻia. E riro ana te reira i te ʻōpara i te tangata kia ʻakaruke viviki i tō rātou au ngutuʻare, me kāre i te roka e rātou ki roto i tō rātou au ʻare. Kāreka ko te aronga pakipakitai, e riro ana teia ko tētaʻi tuātau ngatā roa atu nō rātou. Nō te mea i te maʻataʻanga o te taime, e ʻakangaropoinaʻia ana tō rātou au anoano, me kore e ʻakangaropoinaʻia ana rātou i te tuātau parāniʻanga i te au tūranga ʻangaʻanga o te ʻakateretereʻanga i te tuātau tūmatetenga. Tō tātou ʻiti tangata kāre e pakipakitai, ʻākara meitaki tō tātou ʻiti tangata e pakipakitai i te tuātau o te ʻuruia. Ka manako kōtou ē, tīrā tērā neneva. ʻEaʻa tāna ʻapinga e tāroaroa ra, e mārie rāi ʻoki, e pakipakitai tērā. E ʻakaaroa tātou i tō tātou au tangata pakipakitai i te tuātau o te ʻuruia. Te toilet i Kiaone nei, he mea flush, cistern flush. I te mataʻiti 2015, kua rauka mai i te Kūki ʻAirani tētaʻi pūtē moni nō kō i te SPC, te EU, EDF 10, nā roto i te ʻōpati o te Emergency Management Cook Islands, nō te rave atu i tētaʻi au ʻangaʻanga nō te ʻakatupu i te au rāvenga ʻakamātūtū i te pāruruʻanga i te oraʻanga o te ʻiti tangata i te au tuātau tūmatetenga matakuʻia i roto i te Pasifika. Ko tētaʻi tuʻanga i teia ʻangaʻanga, ko te ʻanga mai i tētaʻi au pātanaʻanga ki te ʻoire tangata i runga i te au pāʻenua. Kua ʻiki te Emergency Cook Islands i te pātana atu ki te kōnitara pakipakitai o te Kūki ʻAirani, koia te Cook Islands National Council, nō te ʻanga mai i tētaʻi ʻangaʻanga. E kōnitara teia nō te aronga pakipakitai i vaʻo ake i te ʻakatereʻanga a te kavamani, tei ʻakatupuʻia i te mataʻiti 2000, ē tei ʻōparaʻia e te kavamani Kūki ʻAirani i te reira tuātau, ē pērā te au mema o te aronga pakipakitai, tō rātou kōpū tangata, ē tētaʻi au taeake i roto i te au ʻoire. Ko te ʻangaʻanga maʻata a te kōnitara, ko te mata i te aronga pakipakitai ma te ʻakapāpū ē kua ʻakarongoʻia tō rātou reo i roto i te au rēvera pouroa i roto i te basileia, ē i roto i teia nei ao. Ē ka ʻinangaroʻia te au ʻare, te au ʻare o te kātoatoa, ka ʻinangaroʻia tētaʻi au sign. Kia kite meitaki te au tangata pakipakitai ē, e toireti tērā, e ʻare pāʻī tērā, e ngāʻi kaikaiʻanga tērā. Ka ʻinangaroʻia, kāre rātou e kite. Tērā ʻua, nō reira ʻoki au i tamaki ana i teia ngā mataʻiti i topa. Nō tō tātou ʻare ʻakavāʻanga, te ʻare o te au ʻakavā, nō mātou te au tangata pakipakitai, kāre mātou e tae ki runga i te maʻataʻanga o teia au kākenga, ara kākenga i runga i te mea. I kō i te ʻare ʻakavāʻanga. Ē te ʻare o te ʻakavā, me ʻinangaro e te ʻaere ʻa rave i te High Commissioner o te ʻakavā. ʻĀe, ka topa mai e Mamatuki ki raro. ʻEaʻa ia? ʻEaʻa ka ʻangaʻanga ra? Must have access for the people with disability. E ngatā ia mātou i te ngaki ki runga i te au ngāʻi teitei. Pouroa, Taruʻanga Tikai should be all public buildings and all public places must have a disabled access, yeah. Tei raro te kōnitara pakipakitai o te Kūki ʻAirani i te tāmarumaruʻanga o te putuputuʻanga Civil Society Organisation i te Kūki ʻAirani. E pātana rātou ki te kavamani. Ko rātou e ʻangaʻanga kāpiti ana ki te tango ʻakarangatiraoraʻanga. I te mataʻiti 2015, kua ʻangaʻanga kāpiti atu te Emergency Cook Islands ki a Pat Farr, te ʻakatere o te kōnitara pakipakitai o te Kūki ʻAirani, nō te ʻanga mai i tētaʻi au rāvenga nō te tauturu i te kōnitara i te ʻakamātūtū i te tūranga o tā rātou tātā nō rātou ua ʻora ai ē tō rātou au mema. Nā roto i teia tātā, Ka rauka i te Kōntara Pakipakitai o te Kūki ʻAirani e te Tāʻokotaiʻanga o te Aronga Pakipakitai i te tauturu i te Emergency Management Cook Islands i te ʻanga mai i tā rātou au parāni nō te ʻakatere e te ʻakaiti mai i te au kino nā roto i te kiteʻanga i te au anoano o te aronga pakipakitai kia ʻakatanoʻia i mua ake e i te tuātau ka tupu ai, e i muri ake ka tupu ai te manamanatā manako-kore-ʻia. Kia kitenaʻia e tikaʻanga tō tātou kātoatoa kia ora, mei te reira katoa te aronga pakipakitai. Ko te ʻangaʻanga mua, ko te tauturuʻanga i te Kōntara Pakipakitai i te ʻanga mai i tētaʻi vairanga rāvenga nō te tauturu i te iti tangata pakipakitai o te Kūki ʻAirani i te tuātau tūmatetenga. Ko te ʻakakoroʻanga maʻata o te vairanga rāvenga nō te tauturu i te iti tangata, te au kōpū tangata e te kavamani, kia nākirokiro rātou i te au mea ka riro ei ārairai i te aronga pakipakitai, nō runga i te tūranga o te teateamamaoʻanga nō te au tuātau tūmatetenga manako-kore-ʻia. E turu te reira i te tāmanakoʻanga kia kore tētaʻi ua atu e ʻakangaropoinaʻia ki vaʻo i roto i te au parāniʻanga e te teateamamaoʻanga. E ʻakapāpūʻanga teia e parāni tētaʻi, e tei roto te aronga pakipakitai i teia parāni, e tō rātou au anoano, koia ʻoki, e au ʻapinga tauturu tētaʻi nō te ʻakaātea i te tangata. E ʻapinga ʻakaʻoro tētaʻi. Ka ngōʻie i te aronga pakipakitai i te tomo ki roto i te au ngāʻi ʻakaruruʻanga. Ko te ʻakapāpūʻanga ē me raveʻia te parāniʻanga kia ō te aronga pakipakitai ki roto, e kia ʻakamāroiroiʻia te au ʻakatūtūʻanga teateamamao kia kiteaʻia te au ngāʻi ka tāʻiʻi te aronga pakipakitai. Ka patipati au ki te kavamani a tātou, me tērā ngāʻi tika nā rātou e ʻakatika ana i te ʻakatū i te ʻare o te public, o te kātoatoa, kia ʻakameitaki, kia ngōʻie ua te iti tangata pakipakitai i te tomo ki roto, i te ʻoki ki vaʻo. Ko te manako maʻata tērā e te kātoatoa, ka ʻinangaroʻia te au ʻare o te kātoatoa, ʻāre mana tā tōʻou, ua mātau koe i tōʻou. Te au ʻare o te kātoatoa, ʻare uipānga, ʻare pure, e atu. Ia ʻare o te kātoatoa. Te ngāʻi o te kātoatoa, kia ririki ua te tangata pakipakitai te tomo ki roto, ʻoki ki vaʻo. Ko te rua o te porokarāmu, ko te ʻuriʻanga ki roto i te reo Māori te vairanga rāvenga nō te tauturu i te iti tangata pakipakitai o te Kūki ʻAirani i te tuātau tūmatetenga. Kua tūtaki atu te Kōntara Pakipakitai i te putuputuʻanga māpū o te ʻākonoʻanga AOG nō te ʻakaoti e te ʻuri atu i te vairanga rāvenga. E aha tēnā, e puli ki au? Ia, block. Ko te toru o te porokarāmu, ko te ʻanga i tētaʻi vairanga tātā nā te Kōntara Pakipakitai. Kua tūtakiʻia te Cook Islands Girl Guides kia rave atu i tētaʻi koʻikoʻiʻanga tuatua nā te Emergency Management Cook Islands e te Kōntara Pakipakitai. Kua taeria e te Girl Guides te ʻāmarama i te koʻikoʻiʻanga i te tātā. Ko tētaʻi uiʻanga i uiʻia i roto i te peapa koʻikoʻi tuatua, koia ʻoki: E aʻa te maki, me kāre te au maki i runga i te tangata pakipakitai? E aʻa te tūranga i tōna kino? Ko tētaʻi au pakipakitai, kāre e vaevae, tētaʻi au pakipakitai, e taringa turi, e matapō mai, ko tētaʻi maki maʻata ia e ʻaere nei i teia rā, koia ʻoki te aronga kino tō rātou roro. Pērā katoa te au tangata maki potopoto, e aʻa ka ʻangaʻanga te ʻakateateamamao nō te tuātau o te ʻuria ia rātou. Ka papai te au mōina oxygen mei te reira ʻoki ā. Mei iāku nei, e aʻa ka ʻangaʻanga i teia rima i mate, i te mou i tētaʻi ʻapinga. Kite koe kua topa, e ʻaroa au e mou i tētaʻi karāti, tētaʻi mōina ka topa ki raro, mei te reira ʻoki ā. E tūkētūkē te au tū pakipakitai i roto i tō tātou oraʻanga. Ko Māmā Tukuiʻonga Wright tētaʻi ʻākaraʻanga i te tangata kāre i pakipakitai ana i mua atu. Inārā, kia tae mai ki te rā 28 o Noema, mataʻiti 1998, e 49 rāi ōna mataʻiti, kua tūʻia aia e te maki stroke i te ʻenua Aotearoa. Kua riro te reira i tupu ki a ia i te taui tākiri i tōna oraʻanga. Tēia rā te mea tangi, te mea tūmatenga. Tētaʻi tua i tēia kōpapa nōku, te tua katau. Mate, mate tākiri, kāre oriori. ʻApa, mei runga mai i te take o tōku upoko, tōku katu, e tae rava atu ki raro i tōku mangamanga vaevae, mate tākiri. It's a major, major stroke. Kite kōtou i te tangata, tēia maki stroke, kite koe ka give up rāi koe. Ka karanga koe, e ngari ake koe i te mate. Eaʻa koe ka ora ai, kua mate tōʻou kōpapa. Kāre e vai rākau o te stroke. It's all in your mind. Te ʻapai iā koe, te ʻakaʻoki i tōʻou oraʻanga ki te tūranga mua. Mei iāku nei, tōku tamakiʻanga i tēia stroke, kua ora te tua i mate. Kua tāʻia e au te stroke. Kātea atu te stroke, kātea. E, Māmā Tuki rāi, ka tū a Māmā Tuki ki runga. Ko tētaʻi au uiʻanga kē i uiʻia atu i roto i te au koʻikoʻiʻanga manako, koia mei te aʻa te tūranga o te pakipakitai i te komakoma, i te kimi tauturu e te teateamamao. E aʻa tō rātou mataara ki te ngāʻi ʻakaruruʻanga vai tata roa atu? E aʻa te au vairākau e te au ʻapinga ka anoanoʻia, e pērā te au manamanatā kia kite te au tuʻanga tauturu viviki mei te maki ʻuti, te maki manako, te taringa turi, te matapō, te mūrare, te pirikoki, e te vai atu ra? E aʻa te au ʻapinga tauturu ka anoanoʻia nō rātou? E aʻa te tūranga o te ʻare e noʻo ra te tangata pakipakitai? Te mataara i te tomo ki roto e te tomo ki vaʻo i te ʻare. E mātūtū āinei te ʻare i te tuātau ka tupu ake tētaʻi matangi kino, mē kāre tētaʻi reva kino? Ko Tupuai Ariʻi tētaʻi tangata pakipakitai tā te Cook Islands Girl Guides i ʻāravei atu nō te koʻikoʻiʻanga manako. E 62 ō Tupuai mataʻiti. E noʻo ana aia ki Kakirori i Avatiu. Mako tōʻou vai. Mako tōʻou vai. Hā? Tanka tōʻou. Tērā vai i paipa. E punu ʻōu ʻoki tēia punu. Nā te ʻangakara o mātou i rauka mai ai tēia punu. Te punu rā o mua. Punu takari. Tōku taime e tamariki au, ʻaere ana au ki uta i kō tērā ngāʻi te ʻautōpō ra. Tērā kōpaʻa ʻapinga mua i mea ana au i uta i kō, e kanga. Tamaiti meitaki ʻua rāi au. Tōku tamarikiʻanga. Ko te kanga vai rā ʻoki i tērā tuātau. Tōku ngāʻi paʻiwaiʻanga tērā i kō, ko te ʻautōpō. I tērā tuātau e ʻoroʻenua ʻoki tētaʻi i kō tērā ngāʻi, ko te ʻautōpō. I tērā tuātau nō Tiori mā, Kapiriera. ʻAere ana au ki uta i kō paʻiwai. Unu atu tērā vai, tērā vai ʻoki o te mea, vai repo. Oti kua ʻaere ki tātai i kō paʻiwai, paʻitai. Mē ʻoki mai au i te kāinga, ʻaia, poiti. Tēia maki ʻoki, kite koe tērā maki pōrio. Mate ʻoki te ʻāpaʻa. Maki kino tērā maki. E taʻa ʻangaʻanga reka i te rave? Ko te tītā ʻua rāi. Ko te tītā. ʻĀre koe e tanutanu ana? Kua pātana atu te Emergency Management Cook Islands ki te Putuputuʻanga Au Vaʻine Kūki ʻAirani nō te ʻikiʻanga i tētaʻi porokarāmu tauturu tei puta mai nō roto i te koʻikoʻiʻanga manako, koia tei topaʻia ē ko te Akamātūtū Oraʻanga Project. Kua ʻōronga katoa ʻiāti tētaʻi vaeranga ʻapinga teatea mamao nā Tupuai, nō te tuātau manamanatā manako-kore-ʻia. E porokarāmu tāpekapeka teia i te ʻare kia kore e pūʻia te matangi i te au tuātau ʻuriʻia. Ko Tupuai Pipini tētaʻi i ō ki roto i teia porokarāmu, i te mea kāre te tūranga o tōna ngutuʻare e mātūtū ana. Kua piri atu te kampani Timberland i te tāmoumou atu i te au rākau pāruru kāre e tūtaki. Ko te shutter teia. Tērā reira, ka tāmou ki runga i konei, ea. Teia ʻoki tāna ngāʻi e pātitia ai. Tāmou atu reira teia ki runga i tērā mea. ʻAere reira te mea rori. E ono ʻoki āna ply i tipu mai nei. Nā ʻai, nā te Timberland? Ē. Teia tā tātou i tērā, te DRM cycle. So, eaʻa te DRM? Disaster eaʻa? Risk management. Risk. Okay. Risk. Risk. Pērā, plan ʻaere, ʻite tātou plan ʻaere, DRM plan nō Aitutaki? ʻĀore. E au ngāʻi tā mātou, tā te Konitara ʻEnua i ʻakanoʻonoʻo tētaʻi au parāni nā mātou, mei nei nō te au tūranga tangata ʻoki te ʻakarangaʻia ko te pakipaki tai i roto i tētaʻi reo tā tātou i mātau i te kāpiki iā rātou. Mē tae ki tētaʻi au tuātau, normally te tuātau ʻuriʻia, e tarevakē ana ʻoki te reva i roto i tō tātou oraʻanga. Tā mātou rei, ʻakatau mātou rei, tērā tāku taʻiʻanga ki te ʻōpati o te Internal Affairs, i te kiteʻanga mātou e tiʻanga ai te tūranga o te au tangata, ē tō rātou ngāʻi noʻoʻanga, o te parāniʻanga i tētaʻi tuātau nō te paiʻanga iā rātou ki tētaʻi ngāʻi tau nō te ʻakaruruʻanga nō te tuātau ʻuriʻia. I roto i te parāniʻanga i te parāni nō te tuātau tūmatetenga nō te pā ʻenua, ka ō te aronga pakipaki tai ē te aronga pakari ki roto. I roto i te parāni nei, kua ʻakatakaʻia tētaʻi tuʻanga nō te tuʻa o te pakipaki tai, ē pērā katoa tō tātou aronga pakari. Mē tae ki reira ki te tuātau e taʻiʻia e tātou ki te tūmatetenga, kua kite ʻua mātou ē pērā katoa te au ʻakateretere i runga i te pā ʻenua, ē pērā katoa i roto i te au puna ʻaere, ē kua ʻaimā te aronga i roto i te ʻoire, ē pērā katoa i runga i te ʻenua. Nō reira tā mātou teia e tāpapa atu nei i te koʻikoʻi ʻaere mai, te ingoa ʻaere o te au taeake ʻaere, ē pērā katoa te ngāʻi e noʻo nei rātou, kia tukuʻia atu i reira ki roto i tā mātou mea ʻakapapaʻanga, ē pērā katoa te au māpū ʻaere o te ʻenua ē te ʻoire, kia kite ʻua rei mātou ē tiʻa te au ngutuʻare nō te taime o te tūmatetenga. Kua ʻakanoʻonoʻo tō mātou konitara. Kua ʻakanoʻonoʻo te village committees. Kua kite rātou eʻa aronga pakari i roto i te ʻoire. Ka tikiki ʻea. E te mea, kua kite te community i te taime ka rīngi ki te konitara. Rīngi te konitara, nā te konitara i reira e rīngi i reira ki te au transport i reira, te ʻakite. Tē reira ngā tangata pakari, ka tiki, ka kave mai ki mea. Tē reira ngā tangata pakari, ka tiki, ka kave mai ki ʻea. Mē raveʻia te tuātau o te parāniʻanga i te porokarāmu, mē kāre i te parāni o te tuātau o te ʻuriʻia nō runga i te au tangata pakipaki tai. Teia tāku ka ʻinangaro, kia ō atu tētaʻi tangata pakipaki tai ki roto i te ui pāngaʻanga, i te parāniʻanga. Nō te mea, ko tērā tangata pakipaki tai e rape iāku rāi. Ko au rāi i kite ē, eaʻa tāku ka rave tangata pakipaki tai. ʻAuraka ē, parāni ʻua kōtou, ko kōtou meitaki, kia ora kōtou. ʻAkapēʻea mātou, e mārie mātou, kāre mātou e ʻakarongo. Kua pō tō mātou mata, ka ʻau mātou ki runga i te tumu rākau mē ʻaere. E mātā tō mātou au pakipaki tai. Eaʻa atu, kāre ōku vaevae. Ka ʻakapēʻea mātou, ka ʻakaruke kōtou iā mātou. Ka ʻōrongaʻia te vaeranga tātā nō te au pakipaki tai ē te au metua pakari kātoatoa ki te Komiti Disaster Risk Management. Ē ka ʻakapāpū te komiti ē kia ʻātoroʻia ē kia ʻākonoʻia teia pupu tangata i te tuātau e tupu ake ai tētaʻi manamanatā tūmatetenga manako-kore-ʻia ki te Basileia. Tei reira tā mātou i kite atu i tētaʻi au i roto i tō tātou community hall rē, ko te au ngāʻi ʻoki teia e te ʻāpiʻi, tē ʻakanoʻoʻia e tētaʻi tūranga o tātou ʻoki nō te tangata, inārā ka noʻo tātou ki runga i te tūranga o te pakipakitai. Tā mātou i kite atu, tē ʻinangaro nei mātou tētaʻi au, te ngāʻi ʻoki e ʻakanaʻo tātou i roto i te papa, e ramp teia, nō tō rātou uira te ʻoiʻanga iā rātou ki runga i te ngāʻi ka tae atu ai rātou ki tō rātou ngāʻi ʻakangāroʻiʻanga. And even tētaʻi ngāʻi ʻakangāroʻiʻanga tau nō rātou, kia tau nō tō rātou tūranga. Pērā katoa nō tō rātou ngāʻi repoʻanga, pērā katoa te ngāʻi pāʻī. Ko tētaʻi tei roto i tā mātou parāni i ʻakatau mātou, tē ʻākara nei rāi ka ʻakapēʻea te ʻakameitakiʻanga i te reira tūranga, te kimikimi rāvengaʻanga nō teia tūranga. Disability, solo mother, solo father, elderly. Tē mea mātou i te list i konei, so mē ʻaere mai konei, instead of listing pouroa tērā word i kō, you just go to one, two, three or four. Māmā, e kore ʻoki mā te tātā. Tē vai ra rāi te tū o te occupation, mē kāre e rauka mai te reira, don't worry too much about it. But pouroa te au questionnaire, au instruction tā mātou i tuku i reira, mē tick ana e taʻi ua. Kua koʻikoʻi katoa atu te Emergency Management Cook Islands i tētaʻi au tātā nā roto i te koʻikoʻiʻanga manako tei raveʻia ki runga i te ʻiti tangata e tūranga ngatā tō rātou i te pā ʻenua, koia ko te aronga pakipakitai, te au metua pakari, ē te au tamariki i raro ake te mataʻiti i te 12 mataʻiti. Kua rave katoa atu te Emergency Management Cook Islands i tētaʻi māpuʻanga i te ngutuʻare o te aronga pakipakitai ē te aronga ngatā te oraʻanga. Teia rā tā kōtou e kite mai nei, te tuātau tē koʻikoʻi aʻe nei mātou te au ingoa ʻaere, te au ngutuʻare ʻaere kia tukunaʻia atu ki runga i te au māpu. Māmā ʻoki rā iā mātou i reira mē ʻakakite mai tētaʻi tangata ē, ʻua kino teia ngutuʻare. ʻĀre ʻoki mātou i reira kia ʻākara i runga i te māpu ē, tēʻea teia kāinga, tēʻea teia kāinga, pērā katoa i te pā ʻenua. Mē tae mai tētaʻi report ē nō mea te kāinga i kino, ʻāre ʻoki i reira mātou te ʻākara ki runga i tā mātou māpu. Ka kite mātou i reira ē tēʻea te au ngutuʻare, ē tēʻea katoa te au tua ʻaere e kino nei te ngutuʻare. Nō reira tētaʻi e rapu nei mātou kia rauka mai te au koʻikoʻi ʻaere nō te pā ʻenua, ē pērā katoa te au puna, mē tāʻi ake tātou i reira, ʻua kite ʻua mātou i reira ē, tēʻea te au tua ka kino, kia ʻakateteʻamamao rātou, pēnei ē, ʻia ʻua tāʻiʻia rātou ki teia kino. Kua karanga au, kua kapi iā mātou te Kūki ʻAirani katoa. It's taken us e ʻā mataʻiti to actually do this. Teia ʻākaraʻanga nō Mauke, ko teia au piʻa, te piʻa muramura ʻaere, ko te au ngutuʻare ʻaere teia e special needs i roto. Te square ʻoki, e taʻi tangata i roto, te circle, e rua tangata i roto i te reira ngutuʻare. So, mē ʻākara tātou i runga iā Mauke Oae, there are plenty, karanga koe e maʻata rāi te tū o te special needs i runga i te reira ʻenua. Mē ātiu rā ko Mitiaro, teia tō Mitiaro. Teia te tūranga o te special needs i runga i te ʻenua o Mitiaro. And then, pērā katoa ʻoki iā Atiu. Te mapping system nā mātou, e karanga ana ʻoki te papa ē, e GIS. Tā mātou au tuatua e koʻikoʻi ana nā roto i tā mātou survey, kua enter atu mātou i roto i te computer, i roto i te database. E riro i reira nā te program i runga i te computer e tuku aʻera mai ē tiʻanga te au ʻareʻare, e ʻā tūranga. So mē ʻākara mamao atu koe nā vaʻo mai, māmā ʻua i te ʻākara ē, e noʻo ana te au special needs people ā. Mako katoa te mea, ka rauka iā mātou te zoom down, i kite mātou i te tūranga o te ʻenua i te tuātau i neneʻiʻia ai teia was neneʻiʻia i te 2010. So, mānga out of date, 8 years out of date now. But in terms of the outer islands, ka rauka e mātoro ana te tēni o te tūranga o te ʻakatū ʻare mei a Rarotonga nei rā. So, te maʻataʻanga i te au ʻareʻare, Tē vai nei rā i runga i te ʻenua. I roto i te mānga window konei, tē karanga mai nei ē, tei nui ʻoki tērā area ko e karakia nā konei. E taʻi elderly i roto i teia, 60 plus, e taʻi tangata i roto i reira. The building condition at the moment e very bad. E au ngāʻi crack ʻaere i roto i te ʻare. The roofing condition is not well. Kāre e cyclone ties ʻaere i tāpakaʻia i runga i te ʻare, and so forth. Ko teia te tūranga o te au uiʻanga e uiui ana mātou ki te tangata mē ʻārāvei atu mātou. Ko te vaerua maʻata teia i roto i tā mātou ʻangaʻanga, i te kimikimi matatio atu, nā roto i tā mātou household survey ʻaere, i te tangata o tātou e noʻo vulnerable ʻua rā, e noʻo mea ʻua rā kāre meitaki ana tūranga i te tuātau mē tae mai te ʻuriʻia kia tātou. Ko te tuʻanga ʻopenga o teia porokarāmu, ko te tauturu i te Kōnitara Pakipakitai i te raveʻanga i tētaʻi au ʻiriʻiri kāpua terēniʻanga i te au mānitia o te au kōnitara pakipakitai i te pā ʻenua. E kua raveʻia atu te reira i roto ia Āperira mataʻiti 2017. E maʻata te ʻangaʻanga i te taime i ʻakapouʻia ki roto i te pātanaʻanga o te Emergency Management Cook Islands ki te Kōnitara Pakipakitai o te Kūki ʻAirani, nō te ʻakamātūtūʻanga i te tūranga o te aronga pakipakitai i te tuātau manamanatā manako-kore-ʻia, nā roto i te turu a te pūtē moni BSRP. Tātou i reira, e te au pakipakitai, i te tuātau o te ʻuriʻia, ʻakapapa koe i te au mea kātoatoa, kia papa koe, kia tae mai te matangi, kāre tōʻou ngāʻi moeʻanga e ngāueue. Kua papa koe, tē pipini ana koe i roto i tōʻou pia. Nē, ʻakarongo meitaki mai. Ko te tū tērā ia tātou e te aronga, e te au tangata pakipakitai i roto nei i tō tātou pā ʻenua Kūki ʻAirani. Tē ʻakamāroʻiroʻi atu nei au ia koutou, e tū ki runga, ʻia ʻirinaki kia mea mā, kia pēpē mā ʻāu ē. E rapu ana rā e pēpē mā ia rātou. Te aronga kāre pakipakitai, tē rapu mai ra i te kātoatoa. E rapu koe ia koe, kia tū koe, kia rave mai i tētaʻi ʻapinga e pāruru ia koe i te tuātau o te ʻuriʻia, nē.